Nemuai ngagai rumah panjai siti aku enggau sida iya. Jaku kangau kitai. Apu kemaya di datai perut peruti perut gerami. Ku aku. Nama kebuah deka meruti perut kami ibu? Ku aku. Enti diperuti idup nya digerami agi da. Aku begaru pala enti digerami orang. Nama penyadi da? Ha? Pengidup nadai pengidup mimit iya. Pejak dinga. Leka jaku rambai jaku kitai malam tu bejaku ke pasal nama? Begulai sejalai enggau Allah Taala. Ingat tadi kitai diada ke baru ngagai ruang bilik sapa? Ngagai ruang bilik Allah Taala. Reti jaku nya kitai ti diadaka baru ngagai ruang bilik Allah Taala bisi kaul ngelala sapa Allah Taala kitai nya. Anang ditanya sapa Kris, nama reti iya diadaka baru? Nama reti iya Kristian? Entah! Nitihka sida nyin ngicha ke iya. Ha? Padah ngerus pia sembiang kitu kitai tu nadai sembahyang ngicha pia. Enggau ingal agi sembahyang kitai tu nadai sembahyang ngicha pia. Nadai ngicha-ngicha kitai datai dia. Amat enda? Nama reti jaku ngicha?